Yng Nghyngrair y De, roedd y ceffyl a blaen Llanilltud Fawr yn croesawu Cambrian a Clydach oedd yn bedwerydd. Aeth Tom Walters yn agos i'r tîm cartra yn yr hanner cynta, ond y postyn yn ei rwystro. Cyn y gêm, dim ond 8 pwynt o'r bedau'r gêm oedd yn weddill oedd ei angen ar Llanilltud Fawr i ennill y bencampwriaeth, felly roedd hi'n dipyn o sioc i weld Ceri Morgan yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen wedi 55 munud. Chwarter awr yn ddiweddarach, llwyddodd y tîm cartre i ennill ceico'r smotyn. Camstrinati a'r drosedd yn erbyn Joshua Jones a'r dyfarnwr yn pwyntio tuag at y smotyn. A doedd Walters ddim am fethu o 12 llath. Prif sgoriwr y Gyngrair yn rhwydo gôl rhif 23 y tymor hwn i unioni'r sgôr. A gyda 20 munud o'r gêm yn weddill, aeth y tîm cartre ar y blaen. Anthony Rawlinson yn ymateb yn gynt na neb i rwydo a drychwch ar y dathliadau. Triphwynt holl bwysig i Llanilltud Fawr a cham enfawr at ennill y bencampwriaeth. Our job is to win football games. Our job is to win football games for the club, for the community, and most importantly is to win football games to share between the group, which is something special that they have. So that's all we're concentrating on at the moment. Oh, it's massive. We take it game by game. It's another game for us today, ticked over. We've got 3 cup finals left. Hopefully we can do the job.